Jingu khoyum lai khara makhoina paiba thangi maminga loinana khangminnarsi video asida yaudaba atopa jingu lai amadi mahangna paiba thangi maming khangbiba yaurabadi comment section da haibiraktuna aikhoi mayam punna khangminnanabagi tanja adu bibiyu haina haijari ahanbada ibudau kobruna paiba thang adugi mamingdi yaka thang kawi ani shubada ibudau thangjingna paiba thangi mamingdi chakthang kawi ahum subada ibudau marjingna paiba thangi mamingdi haikup thang kawi mari subada ibudau loya rakpana paiba thangdi mapa thang kong iba kawi manga subada ibendau kaunguna paiba thangdi thangkok len sapumba kawi taruk subada lining thau chingkhaina paiba thangdi chingrang kingnaiba kawi taret subada ibudau wangbrenna paiba thangi mamingdi langpum sidaba kawi nipal subada lining thau nongpok ningthauna paiba thang adugi mamingdi lutung kuplen thang kawi mapan subada khabana paiba thangdi hoki chumbaba kawi tara subada mangangna paiba thangdi sangmarup thang kawi taramathoi subada luwangna paiba thangdi yaka thang samarup kawi taranithoi subada khumanna paiba thangi mamingdi sakhuba thang kawi Hindugi nakshatra habidi thawamichak kuntaret laibagum maitaigi su thawamichak kuntaret lai maitaigi thawamichak kuntaret adugi maming mathang manaw naina khangminnarsi ahanbada sajik ani subada thaba ahum subada thadon mari subada thayai manga subada sachung telhaiba taruk subada liktha saphaba taret subada chingcharoibi nipan subada chung senubi mapan subada nongthau naka tara subada nongthau ture taramathoi subada nongthau samu taranithoi subada samu apisa tarahumdoi subada upong ngawai taramari subada moirang salkot taramanga subada luwang salkot tarataruk subada nanbam sagol tarataret subada okpuroi taranipan subada tahuireng taramapan subada tongjeng nubi kun subada witongkon kunmathoi subada khongjom nubi kunithoi subada korau nubi kulhumdoi subada mani mamau sintak nabi kunmari subada haureima iyong thang kunmanga subada khaba laitang kuntaruk subada salpi laining kuntaret subada yawa khurol hariba thwamsaksing asini Lining thau awang yoirel thangwai marhanba marjingbu lai athauba laibungdau kunna thaugalli lai athauba kun adugi mamingdi hanbada nemte ani subada soite ahum subada ngainingsing mari subada ngaikanlak manga subada thepa taruk subada ongsan taret subada pungsan nipan subada kangsan mapan subada chirong kanmu tara subada chirong lamhai taramathoi subada chirong lamsan taranithoi subada pongkhu tarahumdoi subada ponglen tarahumdoi subada ponglen sangba taramari subada khunma taramanga subada khunchik tarataruk subada charipa tarataret subada charipi taranipan subada khomlen mainaiba taramapan subada nungsangba kun subada tolmaiba kawi hairiba athauba laibungdong kun asina ibudau marjingi thaugal tawduna lay lai asi ningthauja salaini machuna ngangye machun lai asigi mamingdi laipok chinglai pakhangba yangbirel kawi lai asina puba lamdi lairong then ningen laikhong androsing Mahalaikol itham monthau thobal turel maru irok irel asi pui lai asi oknaraga laicuduna mi siye koknaba laimingdi tubi lairel tauroinai laipok chinglai pakhangba yangbirel ho kango
mi hingle lai shiro asi solo kokpane